Fólk verður oft á orði að tala lognið fyrir eða eftir stormin. Við munum eftir sögunni þegar Jesú svaf í bátnum og það stormaði all verulega og lærisveinarnir urðu mjög hræddir. En hvernig allt fór og svo tákran fór í algjört logn eftir þann storm þegar að Jesú hastaði á vindin. Og væntanlega á svo upplifun þeirra og reynslu að segja okkur eitthvað. Annars hefði hún ekki fylgt með í frásögnin af þessu. Og það segir hérna í Sálmunum 29, það segir að Drottinn, hann situr í hásæti yfir flóðinu, Drottinn ríkir sem konungur eilíf. Drottinn veitir líð sínum styrk, eins og Jesú veitti þeim styrk í storminum forðum daga og Drottinn blessa líð sinn með friði og það var allt. Hann var friðsæll og hann var rólegur í þessum stormi sem þeir óttuðust líf sitt í. Og þetta verður að minna okkur á að það munu koma stormar og við munum reyna ýmsa reynslu bæði storma í okkar eigin lífi og svo storma bara í náttúrunni. En Drottinn veitir líð sínum styrk, segir í 29. sálmi og 10. versi. Og í Opinberunarbókinni 15. kafla segir enn fremur: hver skyldi ekki óttast þig, Drottinn, og vegsama nafn þitt, því að þú ert einn heilagur. Allar þjóðir munu koma og tilbiðja frammi fyrir þér. Við erum að tala dagana á himnum, hinstu dagana eftir öll ósköpin, alla stormana. Já, þar mun koma og tilbiðja frammi fyrir þér, því að réttlátir dómar þínir eru opinberu orðnir. Og svo segir hann í 5. versinu: og eftir þetta sá ég að upp var lokið musteri Guðs á himni, vitnisburðar tjaldbúðinni. Englarnir 7 sem höfðu pláurnar 7 gengu þá út úr misturinni, klæddir hreinu skínandi líni, girtir gullbeltum brjóst, og mikil sýn. En fólk hélt þarna á þessum dögum til að minnast frelsunar. Þá héldu þeir svokallaða laufskála hátíð. Og það vitnar líka í þá hvíldardaga sem Drottinn fyrirskipaði. Það er í 3. Mósebók og 23. kafla, þegar Drottinn talaði við Móse og sagði: ávarpaðu Ísraelsmenn og segðu: á 15. degi þessum 7. mánuði hefst laufskála hátíðin og stendur í 7 daga Drottni til dýrðar. Og 1. daginn er helgsamkoma og þá skuluð þið ekkert verk vinna, væntanlega hvíldardagurinn. Í 7 daga skuluð þið færa Drottni eldfórn og 8. daginn skuluð þið halda helgasamkomu og færa Drottni eldfórn. Það er hátíðsdagur og þið skuluð ekkert verk vinna. Þetta eru hátíðir Drottins sem þið skuluð boða sem daga ætlaða helgum samkomum. Það fór ekkert að milli mála að fólk átti að minnast þess hver Drottinn er. Og þarna í 42. versi þá er sagt þið skuluð búa í laufskálum í 7 daga. Allir innbornir menn í Ísrael skuluð búa í laufskálum. Svo að niðjar ykkar fá að vita að ég lét ykkur búa í laufskálum þegar ég leiddi ykkur út af Egyptalandi. Ég er Drottinn Guð ykkar. Hann þurfti svo sannarlega að minna þá á hvaðan þeir komu og úr hvaða ósköpum þeir voru frelsaðir. Og þeir áttu að halda upp á það til að minnast þess. Eins og við höldum hvíldardaginn og komum saman hérna. Ef við gerum það ekki þá myndi dofna fljótlega yfir okkur og erum kærulaus. Í Daníel 7. kafla og 14. versi er sagt: honum var falið, og hann er að spá Drottinn, honum var falið valdið, tignin og konungdæmið, og allir menn, þjóðir og tungur skyldu lúta honum. Veldi hans er eilíft
og líður aldrei undir lok. Á konungsdæmi hans verður engin endir. Og rödd Guðs ýmist sem þýður blær eða svo voldug að henni líkt við nið margra vatna. Í Opinberunarbókinni 14. kafla Jóhannes heyrir rödd af himni. Hún hljómaði sem niður margra vatna og sem mikill þrumugnýr, og röddin sem ég heyrði var eins og hörpuhljómur harpara sem hörpur sínar slá. Stórkostlegar lýsingar. Til að minna okkur á, við skulum ekki gleyma, hver æðstur í þessum heimi þar sem fólk hlær og hæðist að trú.